Bismillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Kita mulakan kelas sempurna majlis kita dalam buku kita Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah. Tuan-tuan yang dikasihi sekalian, yang kami bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat meneruskan kelas ataupun majlis ilmu kita pada malam ini. Mudah-mudahan kita semua dalam kebaikan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala yang kita kerjakan sebentar tadi, solat kita, wirid kita, zikir dan doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, insya-Allah pada malam ini kita meneruskan lagi pengajian kitab Riyadhus Shalihin dalam bab masih dalam bab sabar, bab sabar. Seperti mana yang kita telah maklumkan dan kita telah bincangkan pada awal bulan September yang lalu, sabar merupakan suatu sifat mulia yang boleh memelihara diri daripada kecelakaan dan menumpuk kejayaan. Jadi maknanya bila sebut sifat mulia, lawan mulia ni maknanya boleh hina lah. Jadi kalau maknanya sifat sabar ni satu sifat yang mulia, jadi mana kalau lawan pada sabar apa dia? Lawan sabar ni tak sabar kan? Tak sabar ni artinya tergesa-gesa. Sesuatu perkara tu dia nak buat dengan segera ataupun tak fikir panjang dah. Jadi itu maknanya tergesa-gesa ataupun kita buat perkara itu dengan keadaan yang tidak fikir panjang, itu sesuatu yang tidak baik lah, yang tidak mulia, yang berbentuk bukan kemuliaan. Jadi kalau kita bersabar dengan sesuatu perkara itu, maka itu sifat yang mulia, ataupun disebut dalam istilah akhlak disebut sifatu al-mahmudah. Baik, firman Allah Ta'ala tentang sabar ini, firman Allah Ta'ala, alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksudnya iaitu orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu kesusahan, mereka berkata, sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jugalah kami kembali. Jadi sabar ni sebenarnya ada dua perkara, ataupun dua kategori lah kita kata. Saya rujuk ada bacaan tu, dia kata yang pertama, sabar atas sesuatu yang tidak diingini. Jadi kita bersabar di atas sesuatu yang kita tak ingin perkara itu berlaku ke atas kita, berbentuk musibah, berbentuk kepayahan, sesuatu yang menyempitkan dada kita, pemikiran kita, yang menyusahkan kita. Jadi maknanya kita kena bersabar. Itu satu bentuk kesabaran. Sesuatu yang ditimpa ke atas kita, yang menimpa ke atas kita, keluarga kita, yang berkaitan dengan kita, tentu kita tak suka kan. Jadi kita bersabar. Itu satu bentuk. Satu bentuk lagi kita sabar di atas sesuatu yang diingini. Kita nak sesuatu itu, kita nak, tetapi kena juga bersabar. Sebab apa? Sebab kadang-kadang perkara itu menjadi larangan Allah Subhanahu wa taala. Contohlah bulan Ramadan, di siang hari kita nak makan, keinginan kita nak makan. Contoh kan, kita nak, tetapi Allah Ta'ala mengharamkan kita makan pada siang hari Ramadan. Maka kita ingin pada makanan tu, tetapi disebabkan adanya
larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita kena menahan diri kita. Jadi itu maknanya sabar di atas sesuatu yang kita nak benda tu berlaku, kita nak buat, tapi kita kena bersabar, kita kena menahan diri kita. Jadi ada dua lah kategori ataupun dua bentuk kesabaran itu. Yang pertama, sabar atas sesuatu yang tidak diingini, yang berbentuk musibah. Yang keduanya, sabar atas sesuatu yang kita nak ingini, yang kita ingini nak buat. Jadi kita tak boleh buat, kena tahan diri kita. Jadi kena sabar. Jadi dalam ayat tadi Allah Ta'ala mengatakan bahawa apabila seseorang itu ditimpa musibah, alladzina idza asabathum musibah qalu, mereka berkata inna lillah, sesungguhnya kami ini lillah. Inna lillah, kan kita biasa dengar kematian kita berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kita kata. Maknanya apa? Inna lillah, sesungguhnya kami ini lillah, adalah kepunyaan Allah, bagi Allah. Allah yang memiliki kita, Allah yang memiliki kita, Allah yang berkuasa ke atas kita. Wa inna ilaihi, dan sesungguhnya kami ini ilaihi, kepadanya raji'un, kita akan kembali. Maknanya apa? Maknanya kita ni apabila kita ditimpa kesusahan, ditimpa musibah, apa-apa musibah lah, musibah ni betul kita kata umum lah, apa-apa saja yang menyedihkan kita, yang menyusahkan kita, yang menyakitkan kita, apa-apa saja, itu disebut musibah lah, kesusahan. Orang-orang mereka akan berkata inna lillah. Sebab apa? Sebab sesuatu yang ditimpakan ke atas kita berbentuk kesusahan itu adalah sesuatu yang telah ditakdirkan. Jadi dia kembali balik kepada qada dan qadar Allah Ta'ala. Artinya sesuatu yang Allah telah tetapkan di azali lagi, bila berlakunya itu, maka itulah dia qada Allah. Itulah dia kata qada Allah, ketetapan Allah yang berlaku di atas qadarnya, perancangan Allah Ta'ala itu, ketetapan Allah bila berlaku, itulah dia qada Allah Ta'ala ke atas kita. Maknanya kita tak boleh lari. Itu bila kita ditimpa musibah, bukan hanya kematian lah, kita ucapkan inna lillah ni, kita ucapkan apabila kita ditimpa kesusahan, longas, satu musibah berlaku atas orang pun, kita ucapkan inna lillah, semuanya kita ini lillah, bagi Allah, kepunyaan Allah, Allah yang memiliki kita. Kita tak ada apa-apa, kita tidak memiliki pun apa-apa kekuatan. Cuba kita baca, kita zikir la haula wala quwwata, kan? La haula, tidak ada daya upaya, tidak ada pun keupayaan kita, wala quwwata, dan tidak ada kekuatan, illa billah, yang melainkan dengan Allah al-aliyyil azim, kan? Al-aliyyil azim, Allah yang bersifat maha tinggi dan juga maha besar, maha agung. Jadi itu sebabnya dikatakan mana kita ni hatta tubuh badan kita pun kita tak memiliki, kan? Kita tak memiliki. Memanglah ini tangan kita, kita badan kita, tubuh badan kita, tetapi sebenarnya hakikatnya itu bukan kita yang memiliki tubuh badan kita ini. Ada pemiliknya yang sebenar, ada pemilik yang sebenar yang menetapkan perjalanan hidup kita. Sama ada kita ditimpakan kesusahan, musibah, ataupun ditimpakan dengan sesuatu yang berbentuk kesenangan, kejayaan, dan juga kenikmatan, kan? Jadi ada yang memiliki diri kita. Itu sebabnya ada perbahasan ulama dalam bab derma organ ini. Ada dua pendapat lah. Ada yang mengatakan harus, ada yang mengatakan tak boleh. Sebab apa? Sebab yang memiliki diri kita bukan kita, ada pemiliknya. Itu ulama-ulama lah, perbahasannya. Jadi ulama yang tidak mengharuskan derma organ itu, mereka berdalilkan apa? Sebab bukan kita yang memiliki diri kita, kan? Ada pemiliknya, kan? Jadi apa pula? Kalau kita bukan pemilik diri kita, macam mana kita nak mendermakan yang bukan milik kita? Macam duit lah, orang bagi pinjam pada kita, kan? Orang bagi pinjam, ataupun orang bagi pinjam, ataupun tumpang pada kita. Jadi bukan milik kita. Jadi tiba-tiba kita nak dermakan berat duit itu, kan? Macam itulah itu dia punya hukum akal dia. Tapi dalam pada itu ada juga ulama yang mengharuskan, dalam bab derma organ itu berbahasa ulama. Jadi apa pun dalam yang kita faham, dalam bab bab kita dah tasawuf sikit lah, kita ni tidak, itu inna lillah, sesungguhnya kami ini bagi Allah. Artinya apa? Kita ini adalah milik Allah Ta'ala, bukan milik diri kita sendiri.
maksudnya. Jadi bila ditimpa musibah, kesusahan, yakinlah bahawa itu ketentuan Allah Ta'ala yang menetapkan di atas ketentuan. Baik, ayat ini menyatakan tentang kesabaran seseorang berdasarkan keimanan kepada Allah dan faham bahawa segala yang menimpa dirinya adalah semata-mata daripada Allah, yang seharusnya diterima dengan penuh kerelaan. Jadi maknanya apa? Bila kita ditimpa musibah, yang pertama kita kena redha, kena terima, sama ada kita itulah. Tetapi untuk menerima itu dia, untuk menerima musibah itulah kita perlukan apa? Kesabaran. Itulah yang kita perlukan, kesabaran. Sebab ada mungkin dalam banyak-banyak kesusahan, musibah yang ditimpa ke atas kita, kita mungkin boleh terima, boleh redha, pasrah cakap dengan apa yang ditimpa kat kita. Tapi ada orang yang mungkin tak diterima, ada orang yang mungkin tak boleh terima. Contoh apa? Contohnya katakan mengalami kerugian dalam perniagaan contohnya, ataupun maknanya ladang ternakan musnah, banjir besar. Saya ingat lagi maknanya dulu ada diceritakan di Kelantan tu, maknanya tanaman tembakau bila tiba banjir besar habis musnah, habis musnah. Jadi sampai mana peringkat tak boleh terima, mencabar Allah Subhanahu Wa Taala. Cabar Tuhan, tunjukkan diri kamu, dia, sebab apa? Sebab dia tahu kerugian dia sangat besar. Kerugian maknanya yang ditanggung dia sebab banjir besar tu, jadi maknanya dia menanggung kerugian. Jadi sampai tak diterima sehingga dia menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi bagi orang-orang yang insya-Allah akan ke masjid ni, yang datang ke masjid bersurau selalu, yang dengar kuliah hari-hari ini, dia boleh menerapkan ataupun maknanya mengamalkan dalam diri dia tu. Bila tiba kesusahan, ditimpa musibah, dia boleh bersabar. Tapi untuk bersabar itu sesuatu yang payah lah. Kena tahan, kena perasaan kita tu, dan yang pertamanya apa? Yang pertamanya kena redha dengan apa yang Allah tentukan ke atas kita. Kita semua ada pengalaman, kita ditimpa musibah, berbagai macam lah. Ada yang mungkin kecil, ada yang mungkin besar. Dan Allah Ta'ala menimpakan musibah itu sebenarnya kata seseorang itu di atas apa? Kemampuan dia untuk menghadapi musibah itu. Kalau lagi besarlah musibah orang itu terima, menunjukkan apa? Allah menunjukkan kalau dan dia mampu untuk bersabar, maka semakin tinggilah maqamnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Dengan kesabaran itu Allah akan menaikkan derajatnya di sisinya. Jadi lagi besar orang itu terima musibah, lagi besar dan lagi besar, lagi kuat kesabarannya, lagi mulialah dia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Firman Allah Ta'ala, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ini balasan orang yang bersabar. Betul? Sesungguhnya orang-orang yang bersabar sahaja yang akan disempurnakan pahala mereka dengan tidak terkira. Dengan sebab dia bersabar di atas musibah yang ditimpakan ke atasnya, Allah Ta'ala akan lipat gandakan kebajikan, ganjaran, dan rahmat Allah Ta'ala kepadanya. Jadi itu sebabnya dalam satu hadis, maksud hadis itu, orang yang tercucuk duri sekalipun, itu tanda apa? Tanda Allah Ta'ala nak uji dia. Sabar tak? Nak tegur dia. Dia mungkin ada kesalahan, kesilapan dia, maka dia tercucuk duri, katakanlah kan. Tengah-tengah dia tanam lado, tengah apa tu, belakang rumah tu bertani, tercucuk duri. Itu adalah tanda-tandanya. Mana Allah Ta'ala ingat tu. Dan kita ditimpa kesusahan, musibah, mana Allah Ta'ala ingat kepada kita tu. Sebenarnya kalau dibiarkan saja dengan kesenangan, kita mungkin terlena dengan kesenangan, maka kita mungkin semakin jauh daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Berapa ramai orang yang diberi kesenangan, dia terlena, terbuai dengan kemewahan yang dinikmatinya. Tak diberi pun Allah Ta'ala tak beri amaran pun dengan kesusahan, dengan musibah. Allah biarkan dulu. Biarkan dia menikmati dunia ini yang betul-betul sementara ini. Tetapi kalau kita ditimpa musibah, itulah tanda Allah Ta'ala ingat kepada kita. Mungkin nak memberi apa? Memberi peringatan kepada kita. Macam yang kita hadapi lah hari ini kan, dengan musibah wabak
COVID-19 yang kita hadapi. Sebenarnya ada di sana tu banyak pengajaran yang boleh kita fikirkan, yang boleh kita fikirkan bersama. Tak ada Allah Ta'ala buat sesuatu itu sia-sia, saja-saja saja, tak ada. Mesti ada sesuatu sebab kenapa Allah Ta'ala mendatangkan penyakit ataupun wabak COVID-19 ini. Jadi orang yang bersabar ini Allah Ta'ala akan beri pahala yang berganda-ganda. Firman Allah Ta'ala, wa laman sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Maksud ayat, dalam pada itu ingatlah orang yang bersabar dan memaafkan orang kesalahan orang terhadapnya, sesungguhnya yang demikian itu adalah dari perkara-perkara yang dikehendaki diambil berat. Maknanya kalau ada orang lah memfitnah kita, ataupun maknanya yang mendakwa kita bermacam-macam yang bukan pun kita buat, kalau boleh dan kita bersabar dan memaafkan orang itu, maka itulah yang terlebih patut kita lakukan. Dalam akhir zaman ini macam-macam. Kadang-kadang orang golongan yang agamawan pun terlibat juga dalam hal fitnah-memfitnah. Ini bukan hanya kita kata orang yang masih biasa. Orang yang ada kita kata pengajian agama pun kadang-kadang kalau tak berhati-hati terlibat juga dalam hal fitnah-memfitnah ini. Contohnya kita kata membuka keaiban orang. Sekalipun betul perkara itu, tidak sewajarnya kita mengaibkan, membuka keaiban seseorang. Sekalipun betul, biarlah pihak yang bertanggungjawab, pihak yang berkuasa untuk mengendalikan kes-kes fitnah contohnya. Bukan itu orang awam ni maknanya tidak boleh terlibat sama dalam menyebarkan sesuatu yang berbentuk keaiban. Kalau dia tutup aib seseorang itu di dunia, Allah Ta'ala akan tutup aib kita di akhirat. Kita semua ni ada keaiban, ada kecacatan, ada kelemahan, tetapi Allah tutup. Itu sebabnya kadang-kadang orang memandang kita, orang pandang kita elok saja. Sebab apa tu? Sebab Allah Ta'ala menutup keaiban kita. Kalau dibuka aib kita ni, bukan tak bersangkut lah. Termasuk orang yang bercakap sekalipun, mungkin tak ada, orang tak pandang baik kepada kita. Tapi dengan sebab Allah Ta'ala tutup keaiban kita, maka orang mungkin pandang baik kepada kita. Jadi jangan kita membuka keaiban orang, jangan kita memfitnah orang. Walaupun kalau itu mungkin betul-betul berlaku, tapi tak sewajarnya kita ini menyebarkan keaiban orang. Jadi kalau orang yang diaibkan, orang yang difitnah itu boleh bersabar, dan juga memaafkan orang yang melakukan keaiban kepada diri dia, itulah yang dituntut dalam agama. Maknanya hebat orang ini, dia bersabar dengan apa yang berlaku. Seperti mana yang berlaku kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha kan? Dia difitnah dengan hadithul ifk, berita bohong yang berlaku ke atas Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Maknanya orang yang begitu tinggi kesabarannya. Tapi Allah Ta'ala bila dia bersabar, Allah angkat kemuliaannya. Allah darjatnya di sisi Allah Ta'ala, dan Rasulnya tinggi. Sebab apa? Dengan kesabaran yang dihadapi. Tapi nak menanggung kesabaran itu sesuatu yang sangat perih, sesuatu yang sangat memerlukan ketahanan, keimanan kita sebenarnya. Dan dia berbentuk. Itu dikatakan sabar dan iman ini sesuatu yang berkait. Sabar itu apa? Hasil daripada iman. Sama juga macam ikhlas, itu adalah buah ataupun hasil daripada keimanan. Dia punca segala-gala. Kita boleh bersabar, kita boleh bersyukur, kita boleh ikhlas dalam beramal, kita boleh maknanya rasa lazat dalam beramal ibadah, baca Quran contohnya. Semuanya akan berkait kepada iman seseorang. Jadi mari kita ni mestilah berusaha untuk meningkatkan keimanan, barulah akan terhasil buah-buah keimanan. Di antaranya apa? Sabar itu sebenarnya. Macam kita tengok para pejuang Islam, orang yang berjihad fisabilillah di zaman Rasulullah, memerlukan kesabaran yang sangat tinggi untuk pergi berjuang. Sebab apa? Dia pergi keluar ni sama ada dia mati ataupun mencapai kemenangan. Maknanya kalau cuba kita bayangkan kita di tempat mereka ketika itu, nak pergi keluar, nak pergi berapa orang, maknanya bila keluar berapa orang tu sama ada mati ataupun mencapai kemenangan. Maknanya
Cuba kita bayangkan, maknanya memerlukan kesabaran yang sangat tinggi untuk pergi, memerlukan keimanan yang sangat tinggi untuk keluar berperang. Firman Allah Ta'ala lagi, ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Ya, wahai orang yang beriman, ista'inu, minta tolonglah kamu bis-sabri, dengan kesabaran. Maknanya minta tolong dalam mentaati perintah Allah, dalam beribadah dengan kesabaran. Dalam nak mentaati Allah, perintah Allah, nak beribadah ini, bukan sesuatu yang ringan. Sebab dalam satu ayat yang lain Allah katakan wasta'inu bis-sabri was-salah innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Nak katakan ibadat solat itu berat, melainkan dia kata illa 'alal khashi'in, orang-orang yang khusyuk, orang-orang yang ada rasa kelazatan dalam ibadah, dia tak rasa berat. Tapi orang yang tak rasa lazat manis dalam sembahyang, dia akan rasa berat, kan? Jadi makna berat sembahyang itu bukan berat bukan berat macam kita memikul barangan. Dia berat dalam bentuk maknawi. Hati dia itu berat untuk melakukan solat. Solat itu ibadah berbentuk ketaatan. Jadi maknanya kalau kita nak mentaati Allah, nak mentaati segala perintah Allah, dia sesuatu yang memerlukan kesabaran. Nak bangun pagi subuh, kan? Tak cuti apa lagi. Memerlukan kesabaran, ketahanan dalaman kita menahan tolak nafsu kita itu untuk kita bangun untuk solat. Bukannya itu maknanya apa? Perlu kepada kesabaran terhadap dia nak tidur. Keinginannya dia nak tidur, kan? Keinginannya dia nak tidur, nafsu tu nak tidur. Tapi dia terpaksa bersabar menolak keinginan nafsu dia tu, maka dia boleh bangun. Itu maknanya dia sabar. Sabar daripada menuruti keinginan nafsu dia, maka dia menahan diri dia tetap juga bangun untuk menunaikan solat subuh contoh. Apatah lagi qiyamul lail malam-malam, kan? Lagilah maknanya orang itu sebanyak orang yang orang yang dapat qiyamul lail ini orang yang hebat lah kita kata. Sebab apa? Sebab orang yang dapat qiyamul lail ini orang yang kekuatan dalamannya sangat tinggi. Sebagai bagi Nabi dia merupakan perkara yang wajib ke atas Nabi. Sebab apa? Sebab dengan salatul lail itu, qiyamul lail itu, Nabi akan dapat kekuatan rohaninya untuk menghadapi masyarakat, untuk menghadapi segala rintangan bukaan yang dihadapi di sepanjang dakwah dia. Minta tolonglah, ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Jadi maknanya dalam mentaati perintah Allah perlukan kesabaran. Dan kalau kita sabar, ingatlah innallaha ma'as-sabirin. Allah itu bersama dengan orang yang sabar. Yang tadi wasta'inu bis-sabri was-salah. Maknanya dikaitkan sabar dengan solat. Maknanya dalam solat ini seperti contoh kita kata ketaatan lah, perintah Allah. Jadi untuk kita taat perintah Allah, termasuklah solat itu perlukan kesabaran. Kadang-kadang orang yang kita tengok ramai kadang-kadang orang yang tak boleh berdirikan solat. Bukan cakap kosong pun, memang ada pihak jabatan agama membuat survei ataupun membuat kaji selidik, kan? Ada bukan sedikit bilangannya orang yang tak nak menunaikan solat. Ramai yang orang tak nak menunaikan solat ni. Jadi menunjukkan apa? Menunjukkan solat itu sesuatu yang berat pada mereka untuk dilakukan. Itu kalau mengatakan wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Sesungguhnya solat itu lakabiratun. Dalam tu ada dua penegasan Allah Taala mengatakan benar-benar solat itu apa? Berat. Kabiratun illa 'alal khashi'in. Mereka orang-orang yang khusyuk. Jadi khusyuk ni macam-macam lah. Nak dapat khusyuk ni maknanya kenalah kita usahakan dengan tertib bacaannya, tak laju, sederhana, dengan tertib perbuatannya. Itu fizikalnya. Sebab apa? Bila kita tertib bacaan, tertib pergerakan, maka dia akan mendorong hati kita untuk bersama-sama mengikuti bacaan dan juga perbuatan kita. Itu satu bentuklah usaha untuk khusyuk dalam solat, kan? Apatah lagi kalau kita memahami sikit-sikit makna yang kita baca tu, itu akan menambahkan
menambahkan masuknya solat itu dalam hati kita. Ya, kita rukuk, kita baca apa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Ya. I'tidal, sujud, duduk ada 2 sujud. Ya. Jadi kalau kita boleh memahami sikit-sikit itu, dia akan membantu kita apa? Nak dapatkan rasa seronok solat tu yang kita buat tu. Sebab apa? Sebab kebanyakan solat yang kita baca dalam solat ni semuanya bentuk permintaan, bentuk yang berbentuk kita nak memohon kepada Allah Ta'ala untuk kebaikan diri kita, dunia dan akhirat. Ya. Semua berbentuk tasbih, itu bentuk akidah tauhid kita kepada Allah Ta'ala. Dalam Fatihah itu ada tauhidnya, ada kalimah tauhid menunjukkan kita ni mentauhidkan Allah Ta'ala, ada berbentuk permohonan kepada Allah Ta'ala. Jadi maknanya sepanjang solat yang kita lakukan tu, dia berbentuk apa? Pengakuan kita, kita mentauhidkan keimanan kita kepada Allah, dan juga penuh dengan doa-doa, permohonan, permintaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebenarnya. Baik, menurut kita mintalah pertolongan untuk menghadapi susah payah dalam menyempurnakan sesuatu perintah Allah dengan bersabar dan dengan mengerjakan sembahyang, kerana sesungguhnya Allah menyertai menolong orang-orang yang sabar. Menurut perintah Azza wa Jalla, bahawa segala pekerjaan yang benar seperti menyebarkan agama Islam, ya, termasuklah al-amru bil ma'ruf, menyuruh kepada kebaikan, wa nahyu 'anil munkar, mencegah kemungkaran, ya. Jadi ini perintah Allah Ta'ala, ya. Tidak akan berjaya kecuali dengan kesungguhan dan kesabaran dalam menjalankan usaha tersebut, serta tambah hati menghadapi sebarang rintangan dan dugaan. Sebab itu, sesiapa yang tetap teguh serta sabar, bermakna dia telah menurut peraturan undang-undang Allah, dan akhirnya dia akan berjaya. Jadi apa-apa yang kita nak buat, terutama dalam dakwah Islamiah, ya, tengok contoh Nabi berdakwah, ya, maknanya penuh dengan rintangan, penuh dengan penderitaan. Contoh kita tengok dakwah Nabi ke Taif lah, ya, kita tengok dakwah Nabi ke Taif. Perjalanan Nabi ke Taif tu, daripada Mekah ke Taif tu, perjalanannya sejauh 60 batu bersamaan, 98.6 km, lebih kurang 98 km, lebih kurang 100 km, dalam keadaan berjalan kaki pergi dan balik bersama khadamnya Zaid bin Harithah. Itu perjalanan berjalan kaki, dan bersama khadamnya itu perjalanan dia nak bagi dakwah. Satu, yang kedua, di sepanjang perjalanan Nabi itu jarak jauh itu dia lagi berdakwah, ya, dalam keadaan padang pasirnya, sejauh lebih kurang 100 km. Kemudian itu perjalanan. Yang kedua, sepanjang perjalanan yang ke Taif itu, Nabi bila bertemu kabilah Arab, Nabi akan berdakwah. Tapi tak ada seorang pun kabilah Arab, tak satu pun kabilah Arab yang beriman dengannya. Dia nak pergi ke Taif itu. Cabaran tak tahu. Kita berdakwah, orang nak ajak kepada agama Allah, kepada kebaikan, kebenaran, tapi tak nak terima. Kalau itu mungkin pusinglah balik Mekah, kan, baliklah. Dan 2-3 kabilah jumpa dalam perjalanan tu, tak ada yang nak sahut pun seruan kita, ya. Kita mungkin patah semangat, tapi tak, Nabi terus pergi ke Taif. Di Taif Nabi jumpa bermalam di sana lebih kurang 10 hari Nabi berdakwah di sana. Jumpa pembesar-pembesar Taif. Tak ada satu pun pembesar-pembesar yang menjadi dakwahnya, ya, malahan diejek lagi Nabi ada. Ya, ada sebahagian mengatakan pembesar mengatakan tak ada, Allah tak jumpa kau orang lain daripada kau untuk menyampaikan Islam contohnya. Ya, tak ada orang lain kau. Kan itu bukan satu perkataan yang mempersindakan, mengejek-ejek Nabi. Ya, tak ada, Allah tak jumpa orang lain yang lebih baik daripada kamu, ya, untuk berdakwah. Itu satu. Kalau kita lah dilontarkan, ya, begitu kepada kita, terhadap perasaan kita, ya, maknanya Nabi dalam dakwah Nabi ini penuh dengan rintangan lah, kita kata, dengan jarak perjalanan yang jauh, ya, bagi dakwah tak ada satu orang pun yang nak beriman. Malahan yang kita faham penduduk Taif, ya, dengan pembesar-pembesar itu mengarahkan orang-orang awam dan khadam-khadamnya apa?
mengejek-ngejek Nabi, menjerit-jerit kepada Nabi, dan juga melontar batu kepada Nabi. Dan sehingga Nabi maknanya terpaksa keluar daripada Taif itu, kadang berlari, berdarah kakinya. Dengan 3 batu bertaif itu sampai kepada satu kebun. Yang kita tahu kebun itu apa? Kebun milik 2 orang adik-beradik lah. Yang saya baca namanya Utbah dengan Syaibah. Maknanya 3 batu Nabi berjalan daripada Taif, nak lari daripada ejekan dan juga lontaran batu daripada kaum atau penduduk Taif. Keluar lebih kurang 3 batu. 3 batu lebih kurang dalam 5 kilometer lebih kot, 6 kilometer. Lari terpaksa keluar, berteduh di kebun. Tengok kita kata, maknanya itu secepis dari kita menceritakan bagaimana perjuangan Nabi dalam dakwah dan kesabaran Nabi dalam menghadapi rintangan-rintangan dalam dakwah itu. Dan sampai di kebun barulah penduduk Taif ni beredar, meninggalkan. Dia masuk dalam kebun tu, barulah mereka beredar. Itu yang bila Nabi nak balik ke Makkah, malaikat menawarkan apa? Menawarkan kepada Nabi, maka Jibril menawarkan apa? Menawarkan kalau Nabi maknanya seluruhlah malaikat penjaga bukit untuk apa? Untuk angkat bukit itu. Sebab Nabi sebenarnya, kenapa Nabi nak lakukan Taif? Sebab di Mekah tu pengusaha-pengusaha Quraisy Mekah dah tak terima Nabi dah. Tak terima dakwah Nabi dah. Nabi cuba pergi Taif. Di Taif pun begitu juga. Nabi balik ke Mekah. Kan? Malaikat tu menawarkan kalau Nabi mahu sekiranya perintahkan malaikat penjaga langit pada bukit untuk angkat bukit itu, hempapkan bukit ke atas penduduk Mekah. Sebab apa? Sebab penderitaan yang Nabi terima dalam perjuangan dakwah dia. Tapi apa Nabi? Allahumma hdi qaumin fa innahu la ya'lamun. Ya Allah Tuhan kami, ya Allah Tuhanku, hidayahkanlah kaum aku. Sebab apa? Sebab mereka tak mengetahui hakikat kebenaran Islam itu. Jadi inilah yang kita kata, maknanya perjuangan yang Nabi tunjukkan kepada kita itu perjuangan yang menempuh kesusahan, kesabaran. Jadi maknanya kita kata, maknanya itu yang kita nak contoh Nabi itu, maknanya kesabaran Nabi yang sangat tinggi dalam dakwah itu. Maknanya contoh qudwah hasanah, ikutan yang baik yang boleh kita ambilkan. Jadi dalam ketaatan kepada Allah pun perlukan kesabaran juga. Dalam ketaatan kepada Allah perlukan juga kesabaran. Kita baca sikit ayatnya. Allah Ta'ala berfirman, wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wassabirin. Dan demi sesungguhnya kami tetap menguji kamu, wahai orang yang mengaku beriman, sehingga ternyata pengetahuan kami tentang adanya orang-orang yang berjuang dari kalangan kamu dan orang-orang yang sabar dalam menjalankan perintah kami. Jadi maknanya Allah Ta'ala kadang-kadang menguji kita dengan satu kesusahan, musibah. Sebab apa? Nak melihat kita sabar tak sabar dalam ujian yang ditimpakan kepada kita. Kalau tak sabar, maka dia kalah dengan ujian Allah Ta'ala, maka dia tergolonglah golongan yang rugi. Kalau dia boleh bersabar, dia mampu bersabar, maka dia akan diangkat makamnya di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Allah akan beri ganjaran yang berganda-ganda kepadanya. Jadi maknanya, kesimpulannya ialah apa dia? Yang pertama, apa saja yang menimpa ke atas kita, kita yakinlah itu adalah apa? Ketentuan dan juga qada, pelaksanaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maknanya qadar ni ialah satu ketentuan. Bila berlaku dia perkara itu, kita kata qada Allah. Itulah pelaksanaan Allah di atas qadarnya itu, yang tertulis sejak azali. Jadi kita ni, setiap orang dia ada perjalanan hidup dia. Sama ada diberikan musibah dan juga diberikan kesenangan. Dan musibah ini satu bentuk apa? Ujian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kesenangan juga sebenarnya berbentuk ujian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi maknanya apa saja yang menimpa kita, sama ada berbentuk musibah ataupun kesenangan, kebaikan ataupun sebaliknya, sebenarnya ada ketentuan daripada Allah untuk menguji kita. Sama ada kita tetap istiqamah tak dengan ketaatan, istiqamah tak dengan keimanan, istiqamah tak dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ataupun sebaliknya. Ada dan sebahagian manusia ada yang
gagal dalam ujian Allah Ta'ala. Kan? Yang paling dahsyat ialah orang yang diberi kesenangan. Sebab bila dia senang, dia akan leno, bahkan terlalai hanyut dengan kemewahan duniawi yang dinikmati, menyebabkan dia gagal dalam ujian kesenangan yang Allah berikan kepada dia itu. Tetapi kalau musibah ni mungkin kita boleh pasrah, redha, kan? Tetapi sabar ni maknanya kita menahan kesakitan itu dengan kita menyerahkan, menggantungkan yang berlaku itu apa? Daripada Allah. Kita ucapkan, kita kena ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi apa penyakit yang menimpa, sesuatu yang menimpa kesusahan kat diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, kita ucapkan. Sebab bila kita ucapkan itu sebenarnya itu penenang. Kita ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, itu penenang kepada jiwa kita. Orang yang boleh cepat dia mengucapkan itu, maknanya dia menenangkan diri dia. Sebab kalau tak, mungkin dia akan orang cakap maknanya tak mampu untuk menanggung kesabaran dan musibah yang ditimpakan ke atasnya. Wallahu a'lam. InsyaAllah pada masa akan datang kita akan masuk hadis yang berkenaan dengan kesabaran ini. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna min dunna muslimina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Mohon maaf. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.